Налуксене вӑхӑтра тӳлени патшалӑхшӑн кӑна мар, кашни ҫыншӑн усӑллӑ. Хырҫӑ-пукансем ҫакна аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Часах иртнӗ ҫулшӑн 100 куҫман пурлӑх транспорт налукӗ тӳлемелли тапхӑр пуҫланать. Ун йӗркинче хӑш-пӗр ҫӗнӗлӗхсем пур. Кӑҫалтан пуҫласа куланай тӳлекенсене хушма ҫӑмӑллӑхсем параҫҫӗ. Чӑн малтан вӗсем нумай ачаллӑ ҫемьесене пырса тивеҫҫӗ. Калӑпӑр, 100 налукне илер. Малашне пӗтӗм лаптӑкӑн 600 тӑваткал метрӗшӗн хырҫӑ илмӗҫ. Ҫӑмӑллӑх виҫине вара ҫӗрӗн кадастр хакне кура палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хваттерте 5 тӑваткал метршӑн налук чакать. Уйрӑм ҫуртра пурӑнакансен вара 7 тӑваткал метршӑн хырҫӑ тӳлемелле мар. Камсем непосредственно 100 налукне тӳлеҫҫӗ, 10% пысӑкланмалла мар. Пӗлтӗрхи тӳленӗ ҫултан ан пултӑр сумми пысӑкрах, ҫавӑн пек льготӑсем пур. Транспорт пирки, вӑрласа кайнӑ транспортсем пирки. Унта малтан пулнӑ уголовное дело возбуждать тунӑ хыҫҫӑн, вӑхӑт иртсен уголовное дело прекращать тунӑ хыҫҫӑн, ун хыҫҫӑн эпир налогсене начислять тунӑ пулнӑ, транспортный налогсене, а халь уголовное дело возбуждать тунӑ хыҫҫӑн ҫынна тавӑрса параччен машине эпир налогне начислять тумастпӑр. Юлашки вӑхӑтра халӑхра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ налуксем пуласси пирки сӑмах-юмах ҫӳрет. Пахчари теплицӑсенчен пуҫласа кашни улмуҫҫи таранах налук хураҫҫӗ имӗш. Ку вӑл суя сӑмах, ҫирӗплетсех калаҫҫӗ налуксемпе ӗҫлекенсем. Никӗстерсе лартнӑ ҫуртсемпе хуралтӑсемшӗн кӑна хырҫӑ тӳлемелле пулать. Ҫурт е хуҫалӑхри ытти хуралтӑшӑн налук тӳлемеллипе тӳлес ҫуккине вара Росреестр палӑртать. Ҫавӑнпа кил хуҫин асӑннӑ ыйтӑва уҫӑмлатма унта каймалла. Тата тепӗр уйрӑмлӑха та палӑртса хӑвармалла. Енчен те хушма хуралтӑсене, теплица е урӑх куҫман пурлӑха услам тума усӑ куратӑр пулсан, куланайран никам та хӑтармасть. Налукҫӑсем 100 куҫман пурлӑх е транспортшӑн тӳлемелли виҫене палӑртса кашни ҫын патне хыпар яраҫҫӗ. Енчен те малтан телей ҫырӑвӗ текен конвертсене почта ещӗкӗсене хурса тухнӑ пулсан, халӗ ытларах электронлӑ майпа пӗлтереҫҫӗ. Налук службин интернетри сайтӗнче кашни ҫын харпӑр хӑй страницине уҫма пултарать. Унта подключаться тӑвас ҫынсем пур, мӗнле калас пулать, галочка лартас пулать. Хутпа парас пулать-и или личный кабинет урлӑ илес килет-и вӗсене ҫак уведомленисене. Камӑн мӗнле мӗн тӑвас килет, илес килет уведомленине ҫакна налог на имущество ҫавӑн пек илме пултараҫҫӗ. Камсем хутпа илес килет, камсем хутпа илеҫ, камсем через личный кабинет илес килет физлица, вӗсем унта илме пултараҫҫӗ. Пурлӑхшӑн тӳлекен налуксем хуласемпе районсен тата республика хыснине каяҫҫӗ. Эппин, хамӑр тӑрӑхри ҫынсен пурнӑҫне хӑтлӑрах тума пулӑшаҫҫӗ. Ҫакна та палӑртса хӑварар. Кӑҫал раштавӑн иккӗмӗшчен пур налука та тӳлемелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Борис Андреев.